Le secret des dunes mouvantes. Dans le désert des murmures, le silence n'était qu'une illusion. Picobello, un cactus svelte à la crinière d'ébène, observait l'horizon. Sous sa longue chevelure noire, son visage au sommet de sa tige exprimait une curiosité insatiable pour les mystères enfouis sous le sable. Pico avait la particularité de changer constamment de forme, sa tête se déplaçait, ses cheveux changeaient de longueur, c'était parce qu'il avait du mal à supporter la chaleur du désert. Malgré ses distorsions, son large sourire laissait toujours apparaître une dent manquante dans sa mâchoire supérieure. Un vrombissement métallique déchira soudain l'air brûlant. Un astronef en détresse laissait derrière lui un sillage de fumée émeraude. Aux commandes, Picabella luttait avec acharnement contre la fatalité, ses mains agrippées au levier vibrant de sa cabine. L'impact fut brutal, soulevant un rideau de poussière scintillante. Picabella s'extirpa de la carcasse fumante avec une élégance déconcertante. Elle lissa ses cheveux d'un blond jaune éclatant, ses longs cils battant l'air alors qu'elle défiait l'immensité du désert. Intrigué par cette apparition, Picobello s'approcha lentement. Picabella leva le menton pour croiser le regard de ce géant végétal. Entre la pilote intrépide et le gardien des sables, une connexion silencieuse naquit instantanément sous le soleil de plomb. Pas mal comme accueil pour une naufragée, plaisanta-t-elle en sortant un petit miroir doré. Picabella ajusta son trait de liner avec précision, prouvant que même au milieu de nulle part, elle refusait de perdre son éclat de pin-up. Picobello, séduit par tant d'aplomb, pointa un bras vers les grandes dunes du nord. Son sourire s'élargit, révélant à nouveau le vide laissé par sa dent absente. Il savait que le secret qu'elle cherchait, une relique technologique oubliée, se trouvait là-bas. Ce crash n'avait rien d'un hasard, murmura Picabella en rangeant son miroir. Son regard vert devint sombre et analytique. Elle savait que quelqu'un, ou quelque chose, surveillait chacun de leurs mouvements depuis les profondeurs du sable. Soudain, le sol se mit à gronder sous les pieds de Picobello. Ses yeux s'écarquillèrent de stupeur. Autour de lui, le sable commença à tourbillonner en un entonnoir géant, révélant les rouages d'une machinerie antique et menaçante. « On ne nous volera pas ce secret !» s'écria Picabella en dégainant un scanner lumineux. Une immense pince de chrome jaillit du gouffre. Face à la menace, le cactus changeant et la pilote audacieuse s'apprêtèrent à livrer bataille. Le secret de la cité enfoui. La pince mécanique s'immobilisa dans un grincement sinistre, puis le sol continua de se dérober. Picobello et Picabella furent emportés dans une glissade vertigineuse à travers un immense toboggan de sable. La lumière du jour s'effaça pour laisser place à l'obscurité fraîche d'un tunnel souterrain. Ils atterrirent dans une salle immense, éclairée par des lueurs ambrées. Autour d'eux, des engrenages de la taille de montagne tournaient avec lenteur. Picabella s'approcha d'un pupitre de commande en laiton. Ses yeux verts scrutaient les symboles anciens gravés sur les cadrans, cherchant un moyen de naviguer dans ce labyrinthe de fer. Dans cette atmosphère confinée, la température grimpa subitement. Picobello sentit son corps vert devenir malléable. Sous l'effet de la chaleur des machines, sa silhouette commença à onduler comme une flamme. Sa tige rigide s'étira, devenant souple et élastique, alors qu'il tentait de garder son équilibre malgré sa nouvelle forme mouvante. « Regarde, la pièce pour l'astronef est là-haut !» s'exclama Picabella. Au centre de la cité, suspendu par des chaînes électromagnétiques, un noyau d'énergie pulsait. Picobello, profitant de sa forme fluide, s'étira vers le plafond comme un serpent de cactus pour atteindre la plateforme supérieure, offrant son bras à son ami. Picabella dut faire preuve d'une agilité hors du commun. Elle bondit de rouage en rouage, évitant les jets de vapeur brûlante qui jaillissaient des tuyaux rompus. Sa tenue de pin-up restait impeccablement soignée alors qu'elle effectuait un saut périlleux au-dessus d'un gouffre profond pour atteindre l'objectif. Mais la chaleur devenait insupportable. Picobello se sentait de plus en plus mou, sa forme changeant au gré de ses mouvements. Pour empêcher une porte blindée de se refermer, il se glissa dans le mécanisme, utilisant son corps élastique comme un joint protecteur. Sa chevelure noire fumait légèrement sous l'effort. Picabella atteignit enfin le cœur de la cité. Là, dans un écrin de verre, reposait le régulateur de plasma dont ils avaient besoin. Elle le saisit avec précaution. L'objet émettait une lumière dorée qui se reflétait dans ses pupilles vertes, illuminant son visage d'un espoir nouveau. Le retrait de la pièce déclencha un mécanisme de défense. Le sable commença à envahir la salle par le plafond. Picobello, retrouvant un peu de consistance alors que la vapeur s'échappait, attrapa Picabella par la taille. Il devait courir vers la sortie avant que la cité ne soit de nouveau ensevelie. Dans un dernier effort,
Picobello se propulsa hors du puits, utilisant ses épines pour s'agripper aux parois rocheuses. L'air frais de la surface frappa leur visage. En s'éloignant de la source de chaleur, le cactus sentit ses fibres se raffermir, retrouvant sa silhouette longiligne habituelle sous le ciel étoilé du désert. Assis au sommet d'une dune, loin du danger, ils contemplèrent la cité redisparaître sous le sable. Picabella nettoya le régulateur avec un mouchoir en soie, tandis que Picobello affichait son sourire le plus large. Ils n'avaient pas seulement une pièce de rechange, ils avaient forgé une amitié indestructible au cœur du mirage. Le secret de la cité enfouie, l'envol du phénix de sable. Le vent hurlait sur la carcasse broyée de l'astronef. Picabella, sa chevelure blonde dorée flottant dans la tempête, tomba à genoux. Son rêve de retrouver les étoiles s'éteignait sous le poids des dunes mouvantes du désert. Une silhouette familière surgit de la brume de chaleur. Picobello, le cactus au sourire ébréché, s'approcha. Sous l'effet du soleil brûlant, son corps de plante se ramollissait, s'étirant avec une grâce étrange et fluide pour rejoindre son ami. « Ne pleure pas, Pica », murmura-t-il. Il activa un vieux parchemin électronique, et une carte holographique bleue s'éleva. Leurs mains se frôlèrent au-dessus des schémas de la cité antique enfouie. Un frisson, qui n'avait rien à voir avec le vent, les traversa. Ils s'enfoncèrent dans les entrailles de pierre de la cité oubliée. Picabella ouvrait la marche, sa torche à plasma révélant des hiéroglyphes de métal. Elle admirait secrètement la force tranquille de Pico qui la suivait dans l'ombre. Un énorme engrenage bloquait le passage vers le hangar. La chaleur souterraine était intense. Picobello sentit son corps devenir malléable comme de la cire. Il se faufila entre les dents d'acier pour actionner le mécanisme de l'intérieur. Derrière la porte, l'éclaireur de sable les attendait. C'était un vaisseau cuivré, magnifique mais endormi sous la poussière des siècles. Picabella s'approcha, le cœur battant, impatiente de redonner vie à cette merveille technologique. « Aide-moi, Pico !» Ensemble, ils soulevèrent le lourd régulateur de plasma. Leurs regards se croisèrent et, dans l'éclat améthyste de la source d'énergie, Pica vit bien plus qu'un simple compagnon de route. Elle vit un héros. Soudain, un séisme secoua la voûte. Un bloc de pierre colossal se détacha. Sans hésiter, Picobello se jeta dessous. Ses fibres de cactus se raidirent pour soutenir le poids mortel, offrant ainsi à Pica le temps d'atteindre le cockpit. Les moteurs hurlèrent. Picabella manœuvra avec une précision chirurgicale, arrachant le vaisseau aux griffes de la cité qui s'effondrait. À travers la vitre, elle cherchait Pico, le cœur serré par la peur de le perdre. Le navire jaillit enfin des sables, s'élevant vers le ciel rose. Dans le cockpit silencieux, Picobello reprit sa forme normale. Picabella prit sa main épineuse dans la sienne. Sous les étoiles, leur aventure ne faisait que commencer. Le secret de la cité enfouie, l'écho des sables. Le silence de la cité antique enveloppait Picabella et Picobello. Sous les voûtes de pierre, l'air vibrait d'une magie ancienne, tandis qu'ils marchaient côte à côte dans les galeries de cristal. La chaleur géothermique montait du sol, rendant les parois brûlantes. Picobello sentit ses fibres de cactus se ramollir, son corps s'étirant et ondulant comme une flamme verte sous l'effet de la température. Picabella s'arrêta devant une fenêtre donnant sur les restes de son vaisseau broyé au loin. Ses cheveux blonds dorés semblaient ternis par la tristesse de savoir son ancienne vie définitivement perdue. Pico s'approcha doucement, sa forme malléable reprenant une allure plus stable. Il posa une main réconfortante sur l'épaule de Pica. Leurs yeux se rencontrèrent et le temps sembla s'arrêter. « Pico, il y a quelque chose que je ne t'ai jamais dit », commença-t-elle. Elle l'entraîna vers un petit hôtel de verre au centre d'une pièce secrète, baignée d'une lumière azurée. Elle sortit de sa tunique un petit cristal noir qu'elle gardait caché. « Je ne suis pas une simple pilote. Ce vaisseau qui s'est écrasé, je l'ai volé pour protéger ce secret. Ce cristal contient la mémoire de mon peuple. Je suis la dernière dépositaire de notre histoire et je fuyais ceux qui voulaient l'effacer. Ma chute dans ce désert n'était pas un accident. » Picobello écoutait, immobile malgré la chaleur. Il ne voyait pas une voleuse, mais une gardienne. Il comprit enfin le poids immense qu'elle portait seule sur ses épaules depuis leur rencontre. Picabella s'approcha de lui, le cœur léger d'avoir enfin partagé son fardeau. Elle déposa un baiser timide sur sa joue épineuse. Pico sentit une chaleur plus forte que celle du désert l'envahir. Le secret n'était plus une ombre entre eux. Main dans la main, ils quittèrent la pièce pour rejoindre l'éclaireur de sable. Ensemble, ils étaient prêts à écrire leur propre chapitre dans l'histoire des étoiles. Le secret de la cité enfouie.
la floraison interdite. Les étoiles s'effaçaient doucement sur l'horizon de sable. Picabella pointa du doigt les aqueducs asséchés qui serpentaient comme des squelettes de pierre entre les tours de la cité antique. Avec le cristal noir, Pico, nous pouvons réveiller le cœur de la cité, expliqua-t-elle avec passion. Nous pourrions transformer ce désert de poussière en un Éden éternel pour nous deux. Picobello observa les ruines silencieuses. Il imaginait l'eau couler à nouveau, mais une ombre traversa son regard. Il connaissait un secret que les livres d'histoire avaient oublié. Picabella s'enthousiasmait, décrivant comment le cristal fusionnerait avec l'énergie thermique du désert pour purifier les sources souterraines et faire refleurir la vallée. Mais pour activer le cœur, il fallait un conducteur organique. Il fallait quelqu'un capable de supporter une chaleur dépassant celle des 7 soleils du zénith au centre du mécanisme. Tu es le seul assez fort, Pico. Ta nature de cactus te permet de canaliser cette fournaise sans brûler. Aide-moi à faire renaître ce monde, supplia-t-elle en posant sa main sur son bras. Pico frissonna malgré la canicule. Il gardait en lui le secret de sa lignée. Pour un cactus de son espèce, une telle chaleur provoque la floraison ultime, un éclat de beauté qui fige le corps dans le sol pour l'éternité. Je ne peux pas accepter ce projet, Bella, murmura-t-il enfin, la voix brisée par l'émotion. Picabella recula d'un pas, l'incompréhension et la tristesse voilant soudainement ses yeux clairs. Il s'approcha et lui prit les mains, ses épines s'adoucissant par miracle au contact de sa peau. Si je fais cela, je deviendrai une statue de fleurs. Je ne veux pas être ton jardin, Bella. Je veux être ton compagnon. Le mystère de leur futur restait entier sous le ciel devenu pourpre. Picabella rangea le cristal, comprenant que l'amour et la présence de Pico valaient bien plus que la plus belle des cités de légende. Le secret de la cité enfouie, le murmure des étoiles. La marche dans les dunes était devenue un fardeau. Picabella s'arrêta, laissant ses doigts glisser sur un médaillon qui projetait une image vacillante de sa cité d'origine, un port verdoyant et brumeux. Le contraste avec l'aridité environnante lui brisa le cœur. Picobello s'approcha doucement, lui tendant une gourde. « Ta cité me tuerait, Bella. L'humidité ferait pourrir mes racines en un jour, » murmura-t-il. Picabella baissa les yeux, tiraillé entre son amour pour lui et le besoin viscéral de retrouver la fraîcheur de ses souvenirs. Soudain, Pico s'arrêta net devant une dalle de pierre que le vent venait de dégager. Ce n'était pas une simple ruine, mais un cadran complexe orné de symboles représentant des nuages et des ondes. Il se souvint d'une légende sur les tisseurs de brume de l'ancien désert. « Bella, regarde !» s'écria-t-il en pointant le centre de la cité antique qu'il venait de quitter. Le cœur de la cité n'est pas un four thermique, c'est un orgue. Il ne demande pas un sacrifice, mais une fréquence. Ils retournèrent en courant vers la chambre centrale. Picabella s'engouffra dans un étroit corridor de verre et de métal qui descendait profondément sous la terre, là où l'air devenait étrangement plus dense et chargé d'électricité statique. Au centre de la salle, Picobello s'installa sur un socle de quartz. Il comprit que ses épines, loin d'être de simples défenses, agissaient comme des antennes capables de canaliser l'énergie du cristal noir sans absorber la chaleur mortelle. « Chante avec moi, Bella » demanda Pico. Ensemble, ils placèrent le cristal dans une encoche. Au lieu d'une explosion de feu, un son pur et cristallin se mit à vibrer dans toute la cité, faisant trembler les vieux aqueducs de pierre. La transformation fut instantanée. L'énergie diffusée par les épines de Pico ne brûla rien. Au contraire, elle attira l'humidité invisible de l'atmosphère pour former un immense dôme de brume argentée au-dessus de la cité antique. Picobello descendit du socle, parfaitement intact. Dehors, le désert était toujours là, mais la cité était devenue une oasis de fraîcheur, un microclimat parfait, où la brume de Pica et l'ombre protectrice des cactus pouvaient coexister. Le dilemme était résolu. Picabella ne souffrait plus du mal du pays, car elle avait recréé son propre Éden au milieu du sable. Elle prit la main de Pico, sachant que leur amitié avait bâti un pont entre deux mondes impossibles. Le crépuscule des natures contraires. La cité antique était devenue un rêve de brume, mais pour Picobello, ce rêve tournait au cauchemar. L'humidité, si douce à la peau de Picabella, s'infiltrait dans ses tissus, alourdissant ses fibres et ramollissant ses épines autrefois si fières. Il ne souriait plus autant qu'avant. Un matin, Pico s'effondra contre une colonne de marbre. Ses racines, habituées à chercher l'eau dans les profondeurs de la terre aride, commençaient à noircir sous l'effet de la saturation. Son teint vert vif virait au gris terne, et il luttait pour chaque bouffée d'air chargée de rosée. Picabella s'agenouilla près de lui, ses cheveux blonds dorés brillant comme un dernier phare dans la grisaille ambiante. « Pico, regarde-moi » supplia-t-elle.
Elle effleura son bras, mais au lieu de la piqûre familière de ses aiguilles, elle ne sentit qu'une texture spongieuse et fragile. Pour tenter de la rassurer, Pico utilisa son dernier souffle d'énergie pour changer de forme. Il se transforma en un petit oiseau pour essayer de s'envoler vers l'air plus sec des hauteurs. Mais ses ailes, trop lourdes d'eau, le trahirent et il retomba lourdement sur le pavé. Pikabella comprit alors la terrible vérité. Ce qui était pour elle un paradis de fraîcheur était pour lui un poison lent. Elle serra son médaillon contre son cœur, déchirée entre son égoïsme de vouloir garder son ami et la nécessité vitale de lui rendre sa liberté. « Tu dois partir, Pico » murmura-t-elle en l'aidant à se relever. Sa voix tremblait. Pico tenta de protester, mais une quinte de toux humide l'interrompit. Il savait qu'elle avait raison. Leur monde, bien qu'uni par l'amitié, était biologiquement incompatible. Elle prépara un petit sac de voyage, y glissant quelques souvenirs de la cité, bien qu'elle sache que seul le soleil pourrait le guérir. Elle se prépara mentalement à affronter de nouveau la chaleur du désert, juste assez longtemps pour le mettre en sécurité. Ils franchirent les limites de la brume protectrice. Immédiatement, le soleil de plomb les frappa. Pikabella sentit sa peau brûler, mais elle vit Picobello se redresser presque instantanément. Sous l'effet de la chaleur sèche, sa couleur verte commença à revenir. À mesure qu'il s'enfonçait dans les dunes, Pico retrouvait sa grandeur. Ses membres devinrent fermes et ses épines redevinrent de véritables gardiennes d'acier. Il changea de nouveau de forme, devenant un colosse de cactus, prêt à affronter l'infini du sable. Sur la ligne de démarcation entre l'ombre et la lumière, ils s'arrêtèrent. Pikabella ne pouvait aller plus loin sans périr, et Pico ne pouvait revenir en arrière. Ils se regardèrent une dernière fois, acceptant que l'amour signifie parfois savoir se dire adieu pour que l'autre puisse simplement exister. Le crépuscule des natures contraires. Dans le silence des ruines de la cité de brume, Pikabella ne s'avouait pas vaincue. Ses mains agiles, habituées aux mécanismes complexes, s'activaient sur les circuits exposés de son vaisseau spatial. Elle utilisait les larmes de rosée pour refroidir les processeurs en surchauffe, sa détermination brillant plus fort que ses cheveux blonds dorés dans la pénombre. Elle devait rentrer chez elle, là où l'air ne brûlait pas les poumons. Un bourdonnement cristallin emplit soudain la carlingue. Les moteurs, autrefois silencieux, se mirent à vibrer d'une énergie bleutée. Le vaisseau était réparé. Pikabella caressa la paroi de métal froid, un mélange de soulagement et d'amertume l'envahissant. Le chemin vers sa cité était ouvert, mais le prix à payer était le vide laissé par une amitié qu'elle laissait derrière elle. Loin de là, au cœur des dunes embrasées, Picobello avait retrouvé sa vigueur. Sa peau, autrefois grise et spongieuse, était redevenue d'un vert éclatant, parsemé d'épines acérées qui défiaient le vent. Ses cheveux noirs flottaient fièrement alors qu'il observait l'horizon, ses yeux sombres cherchant une silhouette familière dans le scintillement de la chaleur. Le vaisseau de Pikabella descendit du ciel comme une étoile filante diurne, se posant avec légèreté près de l'oasis de Pico. Lorsqu'elle sortit de l'appareil, la chaleur du désert l'assaillit immédiatement, mais elle ne recula pas. Pico courut vers elle, son visage changeant instantanément pour arborer un immense sourire, révélant la petite brèche laissée par sa dent manquante. « Je dois repartir, Pico », dit-elle doucement. Sa voix était chargée de la fraîcheur des mondes qu'elle allait rejoindre. Elle lui expliqua que son vaisseau était prêt et que sa cité l'attendait. Picobello sentit son visage se transformer pour refléter une tristesse profonde, ses traits s'allongeant alors qu'il comprenait que ce moment était celui des adieux définitifs. Picobello ne pouvait pas parler son langage, mais ses expressions étaient plus éloquentes que 1000 mots. Il ferma les yeux un instant, son visage prenant une forme de résignation paisible. Il savait que leur nature était comme le feu et l'eau, magnifiques à observer ensemble, mais incapables de coexister sans se détruire l'un l'autre. Pikabella sortit alors de sa poche un petit cristal parfaitement scellé. À l'intérieur, une goutte de la rosée éternelle de sa cité flottait comme une perle. Elle la tendit à Pico. « Pour que tu n'aies plus jamais soif dans ton cœur », murmura-t-elle. Pico prit le cadeau entre ses doigts épineux avec une précaution infinie, fasciné par la clarté de l'objet. En échange, Picobello s'approcha d'un affleurement rocheux et en détacha une pierre de soleil, une gemme polie par des siècles de vent et de chaleur. Il y avait gravé, avec une de ses propres épines, le contour de son visage souriant. Il la tendit à Pikabella. C'était un morceau de son monde, un éclat de chaleur qu'elle pourrait emporter dans la grisaille humide. Les moteurs du vaisseau recommencèrent à vrombir. Pikabella monta la rampe, se retournant une dernière fois. Elle voyait Picobello, petite sentinelle verte au milieu de l'immensité orange, serrant le cristal contre sa poitrine de cactus. Elle savait qu'elle ne l'oublierait jamais,
et que chaque fois qu'elle regarderait sa pierre de soleil, elle sentirait sa chaleur. Le vaisseau s'éleva, déchirant le ciel pour rejoindre les hauteurs éthérées. Au sol, Picobello resta immobile jusqu'à ce que le point brillant disparaisse. Il regarda le cristal de rosée dans sa main. Il ne s'évaporerait jamais. Ils vivaient désormais dans des mondes différents, mais leurs souvenirs, gravés dans le cristal et la pierre, resteraient à jamais unis. You give me a smile, a piece of your heart. You give me the feel I've been looking for. You give me your soul, your innocent love. You are the one I've been waiting for. I've been waiting for. We're lost in a kiss, a moment in time, forever young, just forever, just forever. In love, make me dream.